Hello, sob manu ke good morning. Aro apni khan ki ase na bhabna kuri thakibo etu la video tu. Etu la video tu kele, NSCN Naga Army aro Assam Rifle tahan kotha ke laga lagi hoise. To kile laga lagi hoise koile tu NSCN Naga Army laga jurisdiction te Ganesh Nagar kua jaga te, etu Hebron ja rasta te Assam Rifle khan tu NSCN Naga Army laga jurisdiction te ahina thakise. Enika ahina pa homoi te NSCN Naga Army khan ba ami khan laga permission na thaki na enika kile ami khan la jurisdiction te ahise koina tahan olop kotha ke laga lagi ase. Enika hoi na, source hisab te koile Naga Army khan ba tahan laga Assam Rifle khan la bunduk bi tinta seize kurise koa ase. Hoile bi tahan Assam Rifle khan ba tahan galti ase koina admit kura piche etu tinta bunduk tu aro wapas kuri dise koina etu huni janibole pai ase. Tahan majot te eku mara mari khan tu eku hua nai, hoile bi tahan kotha ke lagi na enika bhal te compromise kurise koina enika khobor pai ase.